Устаз ол бек кыйын усталыкты. Аллах берген фахмусу болмаган адам хазна ишлей алыр бу иште. Керти устаз ким болса да бола алмайды. Устазны скульптор була, агачны кырып, аламат сатлау этерге колунан келген адамла теңлештирге болукту. Саби өскен заманда харнени да иги алады. Агачны жоңсаң, андан көп зат этерге болукту. Биринчи устаздан башланады сабини жашау жолу. Ол усталыкны сайлаган адамнуа улу төзүмлүгү, окуу билимге, окутууга да сүймөктүгү болурга керекти. Устазны жүрөгү жумшакты, ачыкты. Устаз дерске ашығып келеді, оқучыларын көрсе өхтімленеді. Неді устазға насып, қуанышта неді, ол ішінде не көреді. Оқу берген сәбилері жетішімлі болсала, жер үсінде ала жерлерін тапсала. Керекмейді андан башқа жоқта устазға, оқучылары үшін жарсаған жүрегін жапсарырға. Сәбилер біле ішлеген не заманда да түнч түйіледі. Қар бір неді енчі қарау болырға керекті. Бұл сағаттағы технологияла жаныбла жаңыртула чыққалуа, устазланы ішлері біраз тыншырақ болғанча көрінеді. Алай сәбилені өсулері терктен терк бола барғаны үшін. Алабла ішлеген да қиын болады. Бүгін бізні беруіні жекетті, оғары жемталаны орта школыны устазы Чөчәйлән ұзықырады. Мен туған Қырғызда туғам. Көтсін сүлікте. Атам Чөчәйлән Абулла, тамықтың жашы. Анам Безулян Құрманалиіні қызы Жанзілаттыла. 1956 жылда туғанма бер келген заманыбызда мені бір зылбла бір айым болуйды. Бір апрель айлада келгеміз, 1957 жылда келген заманыбызда мен аны қартыла айтып білеме, әлде үйлі зоғылы, атама атасы бұла анасы кеслері мұннан кеткен заманда шлеп кеткен үйлерінен тыпырлары сау өтті, алайды сықта, салман үй үшлеп, алайда жашап башлаған елі. Алқын қатын алмаған жашы, қызы бар өтті, әрге бармаған алабыла жашыйды бізі. Уже үйірленіп келгелі таматалары сарайлада, бұлай бірер мүйіштік етіп берген елі, да харкимге да забула бұла бөліп, анда жашыйды. Күз артына дәйір тұрған бөлік сарайлада алай. Аннан сұра атабыз қармашқан адам, салманнан бір отау ішлеп, дере қоншуда зейіліп, аңа бұлай тофрақ зағып, анда жашап башлағамыз. Школға 1963 жылда барған. Мен школға барғанда школ ішленіп еді, 59 жылда ішленген. Біздің школ бұл Ардер Сабиле, Уақ Сабиле, сарайлада, сарай башында алай оқығанды. Бірінші, екінші, үшінші класса барған Сабилені алай оқытығанды. Атама тарақлауа, бұлай 7-8 класса барған Сабиле, төбен жымталады оқығанды ол заманда. Бірлері Бауентте интернатта оқығанды. Бір қауым Сабиле. 1973 жылда школыны бошағанма, ол жылы оқына да университетке кірген. Кертісін айтқанда, бек Саби заманынан берді, ұстаз болықма деп ұмытым ол еді. Бір заманда да ол ұмытыма жоқ жұ болмағанма, ұмытымда толтырған сұнама. Анамда оқыған сәбесе саңа оқырға керекті, саңа оң өтерге керекті деп, алайыз берген әлі оқырға. Атамда, анамда бір оны өтіп. 77 жылдан бері ұстаз болып ішлеп тұрама, бір қауым жылыны мұндан әлчікті коммунал құрылыш техникум деп бар еді. Анда ішлеген бе, бір 18 жылыны ішінде анын сұрауа, енді да артқа елге қайтырға түшіп, атабыз кесілі қалғанда. Анан бері школда ішлеме бір 14-13 жыл бола болу мен школға қайтып ішлеп тұрғалы. Әлі біз ұлы әлі түйілді. Әлі бізде бір 300 үйге теңілі бір үй барды. Таматала, Сабилен, әлі барсын бірге санасаң бір 1500 адам болыр. Школға бұсы атта 200-ден артық Саби жүрейді. Сабиле әкісімен аға жүрейді. Школы бұс әнкесігізді көргенсі школыны қалай формада тұрған. Қалай халде тұрған әкісімен аға жүрге түшкенде, школының бір қиырында оқиыпыз қалғаны жарамайды оқырға. Сәбиле да қиналалыла, ұлула да қиналадыла. Әлді жаша өткен тұнштат түйілді, кесіз білес, атаға, анаға да бұлай әлді іштабылмағаны себепілі, бері әншіге шахарға кетіп, Нальчикте ішізлерге күрешеділі, не білейінде башқа-башқа шахарлаға, Москва дегелі, Владикавказ дегелі, алай шахарлаға кетіп, ішлерге түшеді. Сонра көбісінде еркей рулы ағацыпла күрешелі, ағашта күрешелі, ақцамадарға күрешелі сәбилеріне. Яғни себеплі ба, ертелікте бір сәбиінің школға ашырып, тағы да түшкөді ерді. Түштен сонра да бір сәбиінің ашырға түшкөлі көптілі, бір үйден 2-3 сәбиі жүрді бір жолға, школға.
Элде адамларыбыз энди барысында таанима, мен таанымаган элде хазна адам жокту, иги адамларла, элибиздин адамлары, жуаш адамларла, огурлу адамларла. Сабилерибизде бек айрык кылыклуу сабилер, школун сабилери. Айтырга түшкөндө, энди биздин школубуз 59-жу жылда иштеген школду. Ага о заманда школга шөндүрөнсү көбүрөөк саби жүрүп эле. Сабилер көп эле, ар үйдө бир 6-шар, 7-шер, 8-шер саби бар эле о заманда. Сатта анда дүйнөнүн такырлыгына көрө болгон болу, 2-шер, 3-шер сабиден көп хазна саби болгон үй жокту элибизде. А себепли аз болгондансы бир 400-гө дээри саби жүрүп биз жүргөн заманда школга. Энди о замандан бери иштеп турган адамдардын ичинде Суатта школда иштегендерибиз барлар. Ол Тавкелян Хазар Хусеевичти. Андан соң да анын бир эсине о заманда 63-чү, 62-чү жылларда университетти биринчи бошоп келген устазларыбыз бар эле. Ар бири тышынан келген устазлар иштегенде эле орусулла болсун, не билеинде бир башка миллеттин келечилери болсулла, ал көп устазларыбыз бар эбиздин кесибибизди жетишмегени себепли. Арттаба бизге Алтуев Ахмат Рамазанович келген эт математиканы окутурга. Гузеев Жемал Магомедович, анын карындашы Кемал Магомедович келген эле бир орус тилден литературадан окутуйду Жемал. А Кемал Магомедович математиканы окутуйду. Оғары жемтаны орта школы Чубокланы Алины атын жүртеді. Алай ол адамны айтқылылығыны үсіннен хазна кішіде білік болмаз еді, ескере айта тұрмасала. Бізді республикадан чыққан аламат таулы алым Чубокланы Али бітті дүнияға белгеледі. Сарылған чапрақланы таудан роншо шоэшчық, дәрі тау шеттіріп, шыбырдата жерге түшіреді. Олжа еле бошалып, сентябір әкелгені белгіседі. Қолдығынан бұсты сумкачығын қатты қысып, Карсузрак кийинген 45 жаштык школга келеди. Коңгуроо кагылып, Сабиле бле бирге класста олтурады. Устаз Сабира апа, Сабиле бле таанышып бошоогандан соң биринчи дерсини башлайды. Ол 1953 жылда Кыргызстанда эди. Чубокланы Али школга биринчи келгенде, ол устаздын ар сөзүнө улуу эс буруп тыңлайды. Устаз тышыруу Сабинин халине сейир тамаша болуп, Алина анасы рахиматка түбөп, Жашын улы болса, сені бек қуандырып, маға қарап тұр, ол бір сейілік адам болмаса дегенді. Ол сөзіле өксізілі өстірген, таулуанаға асу әділі. Зұтадыны жаңылмағанына заман шағат болғанды. Гітте заман соңынан оқына башқа түрледі. Үйде барыбыздан да гітсе олайды. Ол айтқан ет өтек барыбызда бұлай бір түрледі. Сұра антитратлар асыр 5-тен көп болғаннан Анда Кыргызстанда салам болот өтө үчөк да аны күйдүрүп тамызга айтып турганыма тетрадларга эмне чыгып өтөмү сура Канита Вивна деп харп теппейба деп көндөлөнчү тышырып өтө биринчи класстан төртүнчү класска кийип ол окуткан эди ол да алай улуу бага бичүүчү эди аң алай сүйүүчү эди куру беш болмаса классларына да ол школга да үлгү боло алай турган өмүрдө сура 66-чы жылда 10-чу классты мында Нижний Жемталада бошойло да көчүп келген жылыбыз мында школ жок эле анда биринчи кере ол Жемталада алтын медалны ол алады Быстыр сумка була күнөлүү жашчык сүйүп окурга келген эң ол күнөн башлап бүтө күчүңү билим аларга берген эң сени окуткан биринчи устаз ишин иги билүүчү эди өксүзлүгүн билгенден сура баласы кеби көрүүчү эди сентек окууну көп тамычымай окуй жада билген эң кесиңи аямай бүтө күчүңү алтын медалга берген эң али окууда бир да калмадың доктор окууга кирген эң үтүүңө насыплуу болуп ара шаһарга келген эң королоо ушуну тыңылы жазып докторлук атын алган эң сынау иштерине бардырыр үчүн ара шаһарда калган эң менин классный руководителим болуп көп жылданып турганда Таукенова Зухра Мустафаевна аны айтмай коймайма ол мени бек сүйгөн устазым эди бүгүлүктө сауытта үйүлдү жанетте жатсын бээги устаз болгонда бек кеси да арттан заслуженный учитель Кабардино Балкарии деген атка тийиштүү болгон эди андан соң айтырга сүйөмө орус тилден окутуп турганда мени Абдуллаева Люаза Дугуевна деп ол совет союзунун заманында окунада устазларынын үчүнчү съездинин делегаты болгон эди энди кесине иши түшсө ол знак почета деген орден менен сабылганган эди бүгүлүктө да сабыт аллах узак өмүр берсин
Алла устазларбыз көп болғанда кертісі біле, да? Ма бұ устазға қарап, бұ устаз маңа үлгі болғанда, мен мұнытсы устаз болғанма дерсі, Алла устазлы елі ала кертісін айтқанда. Айтырға сүйеме, да, ада Маммеев Ахмадия Мусаевичіні. О заманда біздің оқытқан устазладан айтамада Хызыр Хусеевичті оқытып тұрғанды мені. Любовь Кубадиевна оқытқанды, Малқар тілден да. Алла устазларбыз көп еділі. Бүгілікте де, енді Алланы пенсияға кеткенде ала кеме қартылықтан, кеме де бір башқа жұмыс бұла, сұатта шілемейлі школда. Физикадан оқытқан ұстазымыз қалғанды, ол төліден школда. Ала бірінші болып, айтамада немеде школға ұстазыла керектілі, бұлай-бұлай білімлері болған адамда керектілі деп, қазауат етіп, қасты етіп, төбен жымталада орта школыны бошағаннан сұра, университетінде алай бошап, алай келген адамы елі ала барсыда. Әріу адамла, иге адамы елі кертісін айтқанда. Суатта шілеген ұстазыланы айтқанда ба, айтырға сүйеме, бұлай тама тарақ төлі, үшлеф тұрғанла, башланған кластан ұстазылары Ксаналаны Райса Рамазановна, Ксаналаны Күлістан Далхатовна, Гаруляны Венера Көккөзовна. Венера Көккөзовнаны атасы елде бірінші ұстазыладан бірі еді. Аңа дәрі елде ұстаз болғанды дефті айталық түйілме, кертісін айтқанда Бегиева Шерифат Аскербиевна деп болу түйді, ала екісі бірге педучилищені бошап келіп, ұрышқа дәрді елде ішіліп башлаған Аллай ұстазылы елі. Қайтқаннан сонра да елде ұстазылығы етіп көп зылан ішілігенде ала. Ала бұла бірге де ағыда ұрышқа дәрі оқып бошап келген, Зәңкішіліана Жаға Якубавич болғанды, ұрышының ветераны, көп зылан школда начальник классланы, башланған классланы оқытып тұрғанды. Ем бұлай тұрут деп дерсілі болып сөйлі заманда аннан оқытып тұрған қолдан бегі ұста болып сөйді. Ағаштан болсын, темірден болсын, абер әтерге үйреткен етесі әбілені, Аллай ұстаз еді. Айтырға сүйеме, ұса атта шілеген жаш ұстазларымыз барлы, құрытам атала болып қалма Аллай, пенсия возрастағы адамда болма Аллай, енді жашырақ адамларымыз да барды школда, аладыла школының келір күні деп айтайым, математикадан оқытқан Зәнібекляна Зенфира Мұстафаевна барды. Башланған класслада оқытқан Балиев Мухаммад Ахматович барды. Бегиева Лейла Салыховна барды. Орыс тілі литературадан оқытқан Кудаев Марат Абдулкеримович, Зәнібекова Танзиля Жамаловна, Малқар тілден оқытқан Гелиаланы Жанета Жамаловна барды. Игі ұстазлала кертісі біле да, ішілерін білген адамлала, ішілерге көлерін салып, ішілерге күрешкен адамлала. Ұстазының ішінің мағанасы не заманда шығады? Аны аңылап, ішіне де ұлы баға бішселі. Сәбилері аны атын айттырушыла болсала. Ата анала да аны қиынын аңласала. Сәбилерінің атасында құтқанды Құрабдыллайына. Аны немесі біле да, даже сәбилерден ғой, аннан оқынаға сәбилерінің атасында оқына еште тұрушыма бек разы, бек бүсірек ішінен, несінен де. Зұмшағы адамды, сәбиле біле әріптіліні бектабады. Ән мен аң сәбилені сөзлерімден аңылайма, аңсы алай кесім көріпті тұралмайма сүйгі өнімді. Білмейме, қар кемін зүреге бір кебік болмағаннан болыр. Бектеріктер келірге де күрешеме бәрі, ұрокларын болдыруға да күрешеме. Мероприятиялары болса да келеме, қарайма. Мен аңлауыма көре ұстазыла ішілерге күрешелі. Кестерін замаларында аямайдыла, қаруыларында аямайдыла. Енді бұл оғар жемталаны школыны самый, ну, тауца қалай айтайын, бәлмой вопрос деген сәр. Қарусыз жері болыр бұл школ. Анала да, ұстазыла да бек. Ну, разы түйіліміз бұл школыны халіне. Сабраниялы да не деді көтіребіз ол сорулыны. Ну, қыралыны да мұлышт оңы болмай тұрабы олыр, аңсы оңы көлігі өтіпті тұрабы болмазыла. Сәбилі, ұстазыла да сәбилерілі сүйгөлері тішілей алмайдыла. Не себептен? Екісімен езірілі сәбилі. Бош заман зоқ, бош класла зоқ, кабинет зат зоқ. Памешенияла амалтын, бек қиналалла. Үтсәбейім оқ үттамында.
Аллах беріп та бола, болыр бір сәбейінде, бір түрлі бір немес фахмусы. Бол, ол фахмыны ачықларса, онлар болмайды. Ансы ұстазладаны кетмейді, мен аңлауға көрі. Кесім үсімнен айтқанда, мен башында да айта келдім, ұстазлығышыны бек сүйіп сайлағанма, бір заманда да ішіме аман көзден қарамағанма, сәбейлені бек сүйеме бүгілікті де. Қаруымнан келгенсе ішлерге күрешеме сәбейле біле, дерслерім көп түйілділі, көп болмаса да мен аңа қалай алайда осылы дерслерім деп та айтмайма. Дерстен тұшында да сәбейле біле ішлерге бек сүйеме. Еліні тарықын білселе сәбейле, елді қалай адамла жашап кеткелерін білселе сәбейле, мен аңа түзгі санайма. Кесіні тарықын білмей, кесіні культурасын білмей, кесіні литературасын білмейін сәбей башқа культураңында, башқа тілінде, не білейін башқа халқыңында не сүйе білікті үйді, не де білірге қазауат етекті үйді мен алай сұнама. Аны себепілі бей алға кесібізіні, елібізіні үсіннен дерстен тұшында алай мерапреациялы бардырға сүйемі. Бардырғанма кесіме алай план салып, бұзатыны айтырға керекті, сәбейлеге аны білге керектілі деп, алай бір қауымыш еткенме. Сөз үстін айтқанда, ветер алланы ұрышқа қатышқан адамларымызны, біз оққан заманда ала бізге дерсілеге де келі тұрғанлы, біз аланы иге таны ұтсүйік, бүгілікте ол аланы сәбейле танымайлы, білмейлі. Ала барсы да өлгенділі, жәннетлі болсулы, ем аланы сүннен қапар ұнытыла барғанса алай көрініпті, мен бұлтыр аланы сүннен ұлы ашық дерс бардырғаным. Аннан сонра дағыда мабы школыны Школы бұзаны атан жүрттеді, Чубокланы Рамазаны жашы Али, халқымызны белгілі адамыды. Ол елде жашамалыққа, Москвада жашағанды, анда ішілегенді. Ұлы профессор, аты дүнияға белгілі Аллай адамызды сәбейлеге. Аны сүннен айта-айта тұрғалыққа ұнытылып қалмасын деп, дағыда бір кере аны сүннен де Аллай ашық дерс бардырғанма. Алине егечі сауды, бүгілікте Аллаға шүкір анында шақырып, аны бұла бірге Аллай дерс бардырғаным. Аннан сонра да кесібізіне, енді история бізінің тарқы бізінің дейім, тарқы бізінің білсілі сәбейлі деп, бұл көт үшіншілікінің үсінінен не көп айта есекті, сәбейлі аны ол таматта төліпсе алай аңылай алмайлы, алай сез алмайлы. Сонра ала сезсілі деп, ол затыны ала жүреклері білі өттірсілі деп, мен алай бір қауым ашық берсі де бардырғаным. Бірі бұлі высланына вечіна деп, алай атыбыла. Бардырған орыс тілде еткенім, сонра біруі көтшіншіліктен қайтқанымызға аталып, ден возрождение Балкарского народа деп, аңа аталып, слова о родине деп, елібізіне қалай құралғанын үсіннен, елібізде кімлі жашағаларын үсіннен, қалай адамларымыз барды, кімлі өктемленірге болдық, біз келір күні біз елібізде қалайды деп, алай темаға аталған ашық дерс бардырғаным, сәбейле біле. Зухра сәбейлері біле көп түрлі ішіле өттіреді, конкурсларға да қатышады ба. Дерсілерден тұшында да олы қочылары біле башқа-башқа темылыға аталған түбешілі өттіреді. Олы ата жұрт ұрышта жойылған елчілерін сәбейлер шатық біледілі әсте тұтады ба. Ұрыштан сау қайтып, арам үлкке тірі қатышып, үйірлі үйрейілі де болып сәбейлер тұдықла қуанчында көріп өліп кеткен ветераларымызны. Бір қауымларын сұратларын тапқамыз, аңға көре тізмелері, аланатларын айта сізін таныштырға сүйеме. Баразланы Оразыны жашы Мұстафа. Ғажаланы Құсаатта кері оқаланы тұқымын жүрделі, Қажи оқыфыны жашы Бұллақ. Ғоройланы Көккес Қажы Мұрзаны жашы. Ғүзеліаны Солтан Зұлқарнейні жашы. Зәңкішіліаны Локман оқыфыны жашы. Зәңкішіліаны оқыфыны жашы Жаға. Қазилияны Смайылыны жашы Абулла. Қазилияны Смайылыны жашы Ахмад. Қайғырмазаны Қажоқтың жашы Мақты. Қысаналаны Қарымыны жашы Ибрагим. Ұрышта жойылған бір елчілері бізін саны 60-ға жетеді. Ала бірер үні жашлары еділі. Жашларыны қайтмазлықларына инан алмай, көп ана өліп кеткенше жашым сау келсін деп қарғанып тұрғандылы. Өксіз қалған сәбейле аталарын көп жылыны сақлағандылы.
Ұл болған қатынла әрлеріне керпішіле қалып, сәбилерін үстіргенділі. Аллай бір ананы үсіннен назымға тыңылағысын. Тау құшыны бала жығын барын алып кеткенше, ұрыш алып кетті аманы жаңыз жашын. Күз арты жалпақланы қарауақсыл әткенше, бұшу ап әткенді салдат ананы башын. Иңгер қара жамычысын жая түште тарға, амма әл қерінен чығады абына. Мұғырайып олтырады иңгер жолға қарарға, жаңыз жашы алына қалып, жұрт қалысына. Жолға қарай кетсе, көзіне көрінеді аны. Жашы ақ атына мініп келгенше саулайып, қарусыз жүреге қыста ұрады амманы. Қуаншылы көз жашылап, мұтқыз көздерін алайып. Иге қарағанда атлы, жияуды жоқ жолда. Дирені биле шош келеді жұқын. Ол жұқыны бұза, қабырланы арты қолда, өмірлік ұлын башылайды әрінчек ұқын. Ол сағатта оң ұзақта ұрыш аулағында, қабырны қалданын аясы чық шыбырдатады. Амманы жашы, өз ата жұрты үшінанда, өлген жігіттен дүргелеріне жатады. Қысаналан жашы, кәмі жашы, Мұхай. Қысаналан жашы, кәмі жашы, Магомед. Құдайлан жұнысын жашы, Жанбот. Мөліқалан тізігінің жашы, Аққоян, ұлы үйірден артқа сау қайтқан жаңызда бұ болғанды. Моттайланы басшының жашы, Хаждауд. Мұртазланы барысының жашы, Мұхажыр. Мұсықланы дебошының жашы, Рамазан. Ностуланы оқыфының жашы, Магомед. Ностуланы оғырлының жашы, Суфиян. Уяналаны әлімнің жашы, Хасан. Бұланы тізгілері жиырмаға жетейді. Бүгіліктей бұладан бірді сау түйілді елімізде. Бізде алай программа барды. Сабиле наркотиклеге де, түтінгі де, арақыға да алданмасылы деп. Ол программаны школда бардырған еттеміз. Қар дерсіні башындан оқына да бір минут болсын, екі минут болсын. Озатын сүнен қапар айтылынады қар дерсте де сұра. Ашық дерсіле болмағалыққа, класны часыла етіле туралы ол затлаға. Аннан тұшында да спорт бұла, спорт альтернатива наркотикам деп. Аллай акциялы бардырлалы да, районы оны ұблада, мұнда министерствен оны ұблада бардырлалы. Школ кесі де ден здоровья дегенсі аллай затланы еттебіз. Біз сәбілі енді башқа затқа алданмасылы деп. Күрешеміз Аллай затланды етерге школда. Аллаға шүкір сұатта школда айтқанынша 200-ге жуығырақ сәби оқиды. Аланы ішінде арақыға, наркотиклеге демейелі оқына да, құры түтін оқына да алданға сәби зоқты школда, түтін түскен сәби де зоқты, қыпы цыпы еткен сәби де зоқты школда. Бек школының ұстафына көре